Ginkumpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang San JUANICO Bridge iba nga mga struktura nga gintindog nga naglaway nga mga administrasyon. Kaupo da dinhi an Kabagan Bridge sa Isabela City nga ginayad sa 10 ka tuig nga kantidad nga 1 billion pesos. Nag-collapsed mahuman daw ini abrihan pirala ka adlaw. Sumalahiton presidente, pira na katuig ang San JUANICO Bridge pero tubtob yan na natindog lagi hapon ini ngan nagagamitan ang mga mulupiton Eastern Visayas pero napornada ang serbisyohan tulay tungod nga waray daw ini tagihin importansya ang mga naglabay ng administrasyon may pagisumpay hito ni maintenance. Igindugang pa ni PBBM nga build better more ni administrasyon. Waray palpak nga disenyo ang mga struktura nga nigin patapod ini ang hitaas nga kalidad. Nauhuman sakto nga oras ngan namimintenarhin maupay ito ang mga struktura. Puros yakan, waray GIOS, amoy ni ang ginpahayag han pera nga kritiko, mahumanan gindumara nga ikaupat nga SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sumala mga kritiko ni Pangulong Marcos Jr., damo na naman ang ginpatapod ang Pangulo ha iya SONA. Ngan sigurado daw nga diri na naman ini maipapatuman sugadan tag 20 pesos nga bugas ha merkado. Nga tubtub yan na, diri pa daw commercially available hatanan nga merkado ha Pilipinas. Hakuloyo hini igindasig ni PBBM nga mapamatud-an nga akos maipatuman han administrasyon an 20 pesos kada kilohin bugas nga diri nalulugi an mga parag-uma. Nakakainsulto daw ini para ha mga parag-uma tungod tubtob daw yana damo lagi hapon nga mga traders an ginbabaratan mga parag-uma haira mga harvest nga humay. Gintagan hin pasidungogan Police Regional Office 8 ang 5 mga PNP personnel kakulop a flag raising ceremony a PRO 8 Grandstand Camp Roberto K. Kang Leon Campitic Palolite. Kaupo ng mga personnel hira Police Major Cheryl Conejo ng NUP Melody Pai Bagay nga gintagan hin PNP Efficiency Medal o medalya ng kasanayan. Gintagan naman hira Police Lieutenant Joel Palconet ngan Patrolman Mark Anthony Ulidan hin PNP Merit Medal o medalya ng kagalingan. Samtang hi Police Staff Sergeant Carl Ferrer gintagan naman hin PNP Wanted Medal o medalya ng sugatang magiting. Kasumpay ni ginaghat ni Police Brigadier General J. Kumigad, Regional Director ito ng Police Regional Office 8 ang tanan ng mga PNP personnel ngan sugadman mga non-uniform personnel nga magserbihin tangkod hakatungan ngan komunidad ngan diri paghugawan ang ngaran hiton PNP. Magpapauna naman ang Department of the Interior and Local Government o DILG a Regional Seal of Good Local Governance Champions. Usa nga programa rihiyon nga nagkokompleto ang National Seal of Good Local Governments o SGLG. Sumalakan DILG Eastern Visayas Regional Director Arnel Agabi igpapatuman ang ahensya ang regional program pinaagen monitoring ngan pagkilala good local governance samtang ginrerebisa ang Seal of Good Local Governance. Panuyo hinigod mapaupay ang performance ang tag sa LGU. Masiguro nga sakto ang pagpatuman ng SGLG ngan magtindogin mas makusog nga interagency partnerships nga magpapaupay ang pagmangulo ha rehiyon kundi indidahan 2024 maabot 53 nga LGU ha Region 8 ang kinilala nga passers han SGLG. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo na Guard C Calcium Ascorbate, katawang healthy at sim sa Guard C.